National Master Athletics Association gi mityeng makhada National Master Athletic Association na sinduna Rajasthan gi Ajmer da chathariba taret suba National Master Athletics Championship ki ngasi humni chanba numit ki numidang pung taruk faubada pangthokhiba event singda Manipur na gold medal taramathoi, silver medal taramathoi amadi bronze medal taret lawba ngamkhre. Rajasthan gi Ajmer da laiba Patel Stadium da chathariba championship aduda ngasi gold medal lawkhiba sing adudi Chahi kuntra manga mathakida N Bhanupatina 1,500 meter race ta gold medal lawki. Masana asida T8 Santina chahi yangkai manga mathaki kanglupta chahi humdra mathakidana N Sanatomba chahi humdra manga mathakina S Babuyaimana gold medal lawki. Discus throw event ta chahi humdra mathaki kanglupta N Ibethoi amadi chahi humdra manga mathakida L Moirang Laima anina gold medal fangki. Triple jump masanada S Lakshmi na chahi yangkai manga mathaki kanglupta gold medal lawki. Chahi marfu manga mathaki discus throw da K.A. Bohol na gold medal fangki. 300 meter hurdles da chahi yangkai manga mathaki T Pramodini na gold medal amadi. 200 meter race ki chahi humfu manga mathaki kanglupta Y Sobita Laimana gold fangki. Masana asigi chahi yangkai manga mathaki kanglupta L Jiteshwari Devisu gold medal fangki. Manipur gi silver medal fangkraba sing adudi nupi gi chahi kuntra manga mathaki 1,500 meter race ta K Sakila chahi nifu manga mathaki nupi gi 1,500 meter race ta Ranjita Angom chahi yangkai manga mathaki nupi gi triple jump ta K Gita chahi humdra mathaki nupa gi triple jump ta A Ajay Kumar amadi chahi marfu mathak nupa gi 200 meter race ta Khelen Chongthamni loinana N Gunindro na chahi nifu manga mathaki 400 meter race ta N Prema Devina chahi humfu mathaki 300 meter hurdles ta L Umana chahi nifu mathaki 200 meter race ta amadi S Memana masana asigi chahi nifu manga mathaki kanglupta silver medal sing fangki. Loinana discus throw masana da MD Ayub Khan na chahi humfu manga mathaki da amadi KH Ibochana chahi marfu manga mathaki da silver medal fangki. Bronze medal fangkraba sing adudi chahi nifu manga mathaki nupigi 1,500 meter race ta 8 Suni. Nupagi chahi humfu mathaki 200 meter race ta Y Madhu Chandra. Nupagi chahi humdra manga mathaki triple jump event ta S Nabakumar. Chahi yangkai mathaki triple jump ta Y Sobita. Chahi yangkai manga mathaki 300 meter hurdles ta N Sanatombi. Discus throw masanagi chahi humdra manga mathaki kanglupta S Noren na amadi. Chahi marfu manga mathaki discus throw da MD Amamuddin na bronze medal sing fangki.